me malei fasoa ia ole a tātou amata mua i se tatalo. Tūne atu la wanoa nei a pasta mai na te saunia ai se tatalo pupu ia amata ele tātou polkalama male a whaloalo pasta. Aftalu matou toa le va ingole fiafi. Glory, hallelujah. Matou ia ita mai lo mamalu. Matou ia ilo matou fie. Aftaita ma. Praise your holy name. name. Thank you, Father. Le malosi mai ate oe. Whaua waile Thank you, il Jesus. matou. Whamanuia tino ke riso. Whamanuia lau o whainga. Tofile li ie. Nā tia lava le mea whainga. Hallelujah. Ia ali oe ke riso yu matou tangata. Nganga pa ia. Taitaina o ele nei por kalamele li isa i o olo na whai uina. O i lava le tua e maua mai, maota malawa, Glory, hallelujah. O lungo le ala, o lungo le ea, so se mea le li i, e le anga le lei o lau o fio. Praise the Lord. Ia, i masini o lungo le ea le li, mea umalawa lo whao ngai, ta maa wha lea o ngai na le mana le suafo Yesu. Praise the Lord. Ono Yesu wala toa le mātou talo. Amen, amen. Amen. Ia, el manato o lea whaiea lo leo. Whai ma whonga tau mori sunga ia pasta mai. Ia e mate whataro whatua i nei tū la o le fiafi. Ia i lau tāpua inga Samoa. Ia maloso i fua manuia ma lo langi ma. Ia i nei tū la o le aso. Ia whapitoa se whataro whai leo whai ngarunga pa ia le tua. Ia o lo whapena o na tala whaauto. Ia i tu e fia hao te ora nei. Ai le ngata i lea. Ia o tulu inga uma o le nei lalorangi. O whea lava o maua mai ai e le au whainga ruenga pa ia le tua. Ia le nei fwoi polo kalame man nei ala leo. Ia whatala whatu male ngang whaaloalo. Ia te ori tangata o le tua. Ia malo whale tua i nei e fiafi. Ia fi whatalo whatu fwoi. Sio mātou tamā whaleanganga, pasta fereti maritina e atise, ia maise sio mātou ai ngalotu. Ia ale alofatu noa, ia i mangele, ia malo talo, patalo whaki a te oe, malo fo i e tapuai, ia e pei ona iai e nei a whasoa, ia nei mata upu, ia i a fiafi te tasi. Ia whatalo whatu wharitino ke riso, male upa ia nei fiafi, ia au kerisiano, ia o le tino keriso, le au paia, ma le au pele nei fiafi. Ia whataro whatu, ma le whaloalo. Ia te ore tua whine, ia le tua ngane i le ali. Ia le nei tu la le aso maloso i fu manuia. Le whangaroina fo i o ma paanga Global Kingdom TV channel, i a inga ma o ma i lato u fia pea. Ia e muli ta ia le nei pol kalame. Ia pole LAOAI e tupu. Ia ia fiafi te tas. Ia maloso i fu manuia. Malole langi ma. Ia whataro whatuaila ma le ngang whaloalo. Ia te oi nei tu lao le fiafi. Ia e ele manatu o le a tatou angai saolo le tatou mata upu. Naua i sila e nei lungo le screen. Naua i tatou tusi. Lua Samuelu. Mata upu e lima. Foi upu mua. Se ia whaangata mai le foi upo e lua sifunu ma le lima. A e sila la mai tanga i e le mata upu lea po le chapter lea, chapter lima. E na o le lua sifunu ma le lima i o na verses po na foi upu. Lea lao lea ma tamu fai foi le fiafi ni, ma te tala noa atu ai. Ia ma whasoa atu i le fiafi ni, ia po lea le me lea e whamatala mai foi le tusitala. Po le ale me le tupo i tonu i, ia nei fiafi. O le vai aso le na tuana i atu le aso waraili. Le na mātala noa atu ai i le alua Samuelu lo mta upo e wha. O lona wha i unga la. Leo ua oti apineru. Amen. Mana tua apineru na i a whaia le tupu, la tali o tupu o saulo foi leo o iso poseta. Ma tupu. Ai leo se tupu na totofi mai ele tua pe o le mea na masani ai. Pe o le mea na tofi mai Samuelu leo lua i tupu. Tofi mai ai ta vita leo i le taimi o ta vita le i chepta ia. Ai o le taimi ana o nai loa i tangata leo o apineru foi leo o oti a saulo. Kalau avelo ngakali le mo ya iso poseta fa tupu.
a ka ko wa ai le o le tupu le se tupu na tutufi mai le atua mai le langi o le tupu na fai le li le ni lana pule ma lona malosi wa o ia o le au saulu pe wala ona ia fai le tūlanga na o lona mana o awane i foi lea na o tangata ia tawita a ia tu mau pea ia le tupu i le tribe le o peni amina e saui a saulo maia o tangata le o apineu o le o sa peni amina fo ia peta ia ne ia le ua le manuia fo ia na tamu whainga sa fai se le leinga ma tawita na luatu e fai le leinga i o fie furto ina mwha mangalo ma ia peta ia ne o la e kuri ia whanga o tu whawhine o tawita whanau o se luia tama leo o Eliapo apisai ma asaelu matula asaelu ngufasi oki apineu lea lai kuri ala i o apo ma apisai ia tangata leo apineu e fasioki ia na taunu ua ia na la fasiotia ia na tanu foi lai o i he perona ma kua kakai waku i o tangata o le tribe leo peni amina a peita iane o lau feo ki o i he perona le mea lenga whailea kua ia wafsiri e tawita i lea tua pe koe fo Israel o fele ai o Israel e koe fo i ngā ua oki saulo o mai lea kua alu i he perona o i lale sa no fo i tawita i le ai leo he perona o le ai o Utah na oti saulo fa tu le tu alu o ale ala walu atu lo ala ia apinewe sa ili se fo ma fai se le lenga ai ke o ve ma me o ke o fasi o ke e yo apo fa na o tu fa filo ta vita ia ke o he perona ia popole lona tali o tu pule le o iso poseta wa no fo mo fai tangata foi e pengi anga cats tangata foi e va vai ia mo pui ia le taimile o ale pe o popole o mana tua na fai si ala fa vesi la kiki foi ma apingenu nga wo ngofo ma la fo puya apingenu o la me nga kulong sa mo la fa ho ngeve o la me nga era ngi ole ile poku por fale o pa la ke lo kama o ponga nga mafuai nga le va o apinenu ma iso poseta nga lai lo nga lulo iso poseta sa ilise le nga ya tavita mo lo nga ya le ia ke wala ku ai oki ai le ala o fa le tonu lo iso poseta yo le lopo fe mea me o fo lo mo fai ana ta ma fo ye pingi porika se to lua io ka kalanga ko fa siokia ke le me lo fa sioki se tu lo ne fe ko vai le ulu o ave yo ia ta ave yo i he perona fa pe ai ma wo se la me Alleluia. Kau le ia ua nga ko fai o wali ia le ia sa kuri long ka mama nga le nga ia oi ka ia sa ika ia oi ia ku eri se la me nga mo nga ku male ulo iso poseta se tu lo le ia ku fa se o ke ka vi ia le lang kang wa hola i kang wa ia pingelu ia kango e mare ulu iso poseta i mele ka o he perona le ngo foi ka vika ia la wo umala le mata upe fale na ma famtala tu ale la ma mai lola i mata upule se o ma tartana no to i nei fiafi ola ma foi tau atu ala ia foi pumo boi e lima ia ona fa solo lole ona tato mala malama le mo tato wava ai mai lo pole ale le mele le la tupu i ia male nga faro le fiafi bas ora ta foi tau foi pui e lima fa mol pas ia ona fa solo ele ora ta fa so le o walu to e mai me ile ende o chapter 4 ina ia kongeki mai lalo ile matanga o le chapter 5 le ora ta fa so ne fiafi male nga faro alo bas ia o mai tu ainga umo Israelu ia ta vita i he perona ona la to fai mai lea ua whapea, whauta o i mātou o wivi mau ano i mātou nei. O au na foi, ina o whai saulo matupu i a te mātou. O e lava sa e whetaitai ina i a Israelu. Na wheta lai foi owa i a te oe. E te leo i lo nuu o Israelu.
e whai fo i oe mataitai a Israelu. O na o mai leo to e ina umo Israelu i le tupu i heperona. Ua osi le whea ngainga. Ai la tō ma le tupu o tā vita i heperona i luma o i owa. Ma la tō wha uu i a tā vita e whai ma tupu i a Israelu. Sa tolu se fulu o tausanga o tā vita ina ua whai o ia ma tupu. E wha se fulu o tausanga sa whai ei o ia ma tupu. Sa whai o ia ma tupu ia e heperona ia iuta i tausanga e fitu mamasina e ono. Nga ua whai o ia ma tupu i Yerusalema ma Israelu uma atoa ma iuta i tausanga e tolu se fulu male tolu. Praise the Lord. Ia, lea la. O mea la ia le wha matala tala mai i ele. E tustala, po le tustusinga le perfecta. Neu oti api neu. O fasioki e yo apo ma api sailong auso. Ia alewo ko o mai maisi a wari ia ma le uro iso po seta. Au mai i he perona. Le mea lenga whaasingo e lea kua ka vika ngā ua oki saulo. Ma kua e oki saulo o ngofo ia tā vite le ai o Filiskia o longa ingo o se kema. Le aina avatu e le tupu o kata. E ngofo ai. E vai le mawhau le leo nei tangata o tā vite. Langa ke iloa ele o ia o se Filiskia. Leo o ngai iloa. Wo oki kakare sa kurikuri loa ia ia. Ngā okia o ilo i se hata ma se whe au maa ngai ile o langa mari soifuanga o le tangata nei o tāwita. Mai ia o lai kiki se ia o mai le kaimi lea. Whawhenga kako iloa. Kako iloa le mea le nga sau kuri along ka mahalu alu e me se kala o kaua. Fast furu waso o le lopo o le ane me o i kaua lai o inga i o so marikupu. Ma Israelu sawa ele misa kala. Ai la kunga. Oka ese mea lai kupu yo. Ua ngā o le whe maulu i pū anga ma papa ma Amen. Ia Israelu e o kupu mauso ka vika. Ai whaalonga kurkai au lai kum. Mereka malo i isi ku o le vangu ma kau wale wale. Au mai le kai au se iau o le afiafi. Fast fulu waso whai mai. Israelu e. Ai se koi ngā sau make kau. Mako whaia inga alongo inga ua whai mako au onga. Ai ako whaia inga, eo lea whai o kou mako au onga. Fast puru aso. O se kaimi umi keri. Lewa nakuru ka ngaka o le ile tua. Peo le winga lau kala le vai. Vai le mele ua kupui. Nga whesili ka vika i le kua. Pe alu se ai oi. O Israel, wa mele kua alu. Ko fisilia ko fea. Fa mele kua alu e perona. Le ala alu e perona. O le ala ko kupu mai meia. Vai le mangai. Le o langa le tangata tavita. Vai foi upo ye ni. Le mele ko kupu. Le fa mai wo mai ya. Wo mai tu ainga mau Israel. O fea sa i ku ainga ia. I ku ainga ia le sa ia saulo. I tu ainga ia sai lalo apineru. Sai lalo iso poseta. O lan me le o kupu i tribe e sfurkas. Kasi ale tribe le ngai kupu ka vika. Nga o longa ia tribe. Nga o sai ta le ngai ka vika. Aisia lango ka vika e wha nau mai le tribe leo saita. Paua leo le tribe sai aka vika. Leo e kiriki, aka kirikilo e le makau kia o le mea leo o e. Wale iloa isi tribe e sifuru kasi po fe mea o e. O ki saulo, o ki kai au le tangata sa whaalango i saulo tangata sa avea i au kaua a Israelu. Ale kaimi ngā rai ku whakasia tribe. Amen. Ale wo. Ale foka ho kia ku malakari o kupu. Wo fe me hai kaka. Sole, o fe me kako, o fe skako kupu. Wa ile mele wo ye.
wale lo e tribe e sfulkas, especially le tribe le o Benjamites. Langa o la ko punga mai ia saulo. Ma pingelu, ma iso poseta. Ale wo hoki uma kanka ia. Wale lo pa iska ka pa feme o i tole. O fe me ka ko o ia. Amen. O ngai lo pengo fa ko inga. Si lo ka ko ia ka vika. Pa kikilo el mele. Fa mai wo mai fo i le mele ta o he perona. Wo mai i le mele ngo fo ka vika. Le mele fa singo le ko alu e perona. Le ala ngo fo ia ka vika i. Leo fa mai ma ka ngole. O le mata upo ni fa mai wo ku mai ku ai ngo Israel. O aku ya. Wo aku lo la ma nga fa ka vi ko ma ku. Wow. Amen. Leo o hal taimi o ta mistai. Amen. Leo o e long kan. Te lo o e o sa i lo kan mi. O le kimi sa o nga. O e te nau e ke oso i se mea ngai ke fia alu ei. Se whakai ka inga. Po se kulanga i te tonu o ngā luenga. Po se makai, po se sao i te tonu o loa inga. Sa mo le au ke siano le whiwhingi. Whakari i lo kaimi. E iei lo kaimi. O le kaimi e le tua ke whakari ei. Amen. O le kaimi sa o le kaimi ngai ko oi lunga e vema sa o se ai. Se le kau le kau finga ua le malilie umaia ye kupa pa o se ainga ma se ainga e o mai ala ko fa mai o nga o ka ko sa o nga o sa o nga ka ko ai ai sia la ma foi la o mai ka mi sa la o ma ku isi ko inga mai isi ko inga ku fuare ainga ale ai tangata ya oe o oea. O oea e le kau whesiringia e ai le ainga oe. Pa whenga i loe kakai. Pa whenga i loe tangata i o mai i o ka vika o le kupo Israel. Wale wha mai i. Ma mai a o ora sauloanga mua. O oea sa e whekai ka i e solore mu. Amen. Ai mai. Oea. Leo au ki saulo. Leo au ki aku leri api leo. Leo koe oki aku mai iso poseta. Ale wa aia. A Israel uma. I tribe uma ia. E se furkas. E se mele tribe o ka vika. Wa mai ia. Wa mai o oea sa e wheka i ka ia solo Israel. O oea ne wa mai le kua. O oea whai maka i ka o Israel. Lo kaimi ngai. Kura mai o lo kaimi ngai ka ia ka koai. Ora kai mi ngai oi. O le manga ia ngari tala le la wo fai ka. Le wo o mera ke misa o ia o ka vika. O le kai mi o le tu ora ka misa. Amen. Wai le wo mai uma troi pi ai. Le mera nga fa le fa mai fa u pi ma vai tau. Fa mai wo mai o si fe ngai. O si fe ngai nga ma ka vika. O manga o si fe ngai nga fa o ka vika fai ma. E fai makupu o isa la elu uma. Amen. Including male tribe o Juda. Amen. Se furu kasi renga i. Male kasi renga i. Leo fa meu fa au o loka vika. Fai le marienga. Fa au. Fai loka vika ma. Makupu o isa la elu uma. Amen. O irang koe ku whakasia i isa la elu uma. Ai mangai ai mari o ngi wale tu te fa solo ai kalangi o ku dia ngalu lo fa pe spiriki fo ai mangai nga uma saulo sa united tai ai sala el uma tribe lenga ka wo so iska mai vala kiki le i ai wo uma ku anga fa pe fo le ni fa ya tu ale tu uma mal o se file musa ele se vesi o kupu. Ale ma ngai o le mele o kirikilo. Le ma koi fa makala le mai foi muieri. E kolu se fulu loka o sanga o ka vika o longo akua. Ai avea lo matupu o isa ra elu uma.
o e vai e. Kolu sifuru kausanga o ka vika. No whai makupo 𝚟𝚑𝚍𝚎 umanga United umai tribe ti e sifuru lua. Le sifuru kasi le se ia saulo. Ma le kasi a le se ia ka vika. Le alaua, le uku whakasi. Oki saulo, oki apingelu, oki iso poset. Wa umma foi whanga umma. Risiko lua le mawheo ki o le mongo ki le poa. O i o nā tara ma makisua marisi. Nea vai vele le mele o kupui. O ka semangai. Paka whakari e loka kai. A lefa mai e kolu sifuru loka usama. O ka vika. Ai United lo 𝚟𝚑𝚎 uma. He's the King of Israel. Amen. A le ko saufa makalakala mai i. E fiku male afa kausanga. Nga kupu ai ka vika le mele ka o he perona. Ai le shift na le ngofua inga ka vika. I le mele ka o le mongo siona. O le mele ka o Yerusalema. Le fa mai e kolu se fulu ma le kolu kausanga nga kupu ai ka vika i vea. Yerusalema. Amen. Ma le fiku ma le afa lenga i fast fulu kausanga mamasinga. Nga a vea i ka vika ma mea ka o kupu o Israel. Kukusa le leia ma kausanga nga kupu ai ia. Ia salo. Fast fulu fo. Fai kau le fionga pa ia le tua peko kasi arkanka nga ova kulang ngofo inga fast fulu kausanga. Ai sea, leanga o mea manga plan le tu. E fo isi kupu le I ka leaka ku faso solo inuma. Nga le kai fiku waso kupu ai. Kai se fulu kas. Le kai mga spiriki wang spiriki ai le kua. Ma fo ai se anga spiriki ai le kua. Pa fa pe oio stanga ta fai. Fai te tusi me fai kau le fionga pa ia le tua. Ma fua mai ai kua. Ma fua mai ai kua e ole mere nga kuri e mose fast fulu ko inga e wa aile mu. Ai foi mai, oi ngang ma fua. Nga se vai le umike. Le nga o mai ai le mu for inga. Awa o manga for e le kua yo. Le ko lua le. O ka lepo mai o sua. Pa wai o ka o ole mere ka o Yerusalem mai fai mo la ua. Ai se alanga o la ua ese la kala nga fai o. Amen. O isi ko inga se fulu. O ko inga ngala ko a mai le kala leanga I ko kongo le ngu. Ma whekangisi e le ngu. Ma whekangisi le ngu. I kala ko inga nga whamai sole. O ka hinka haka. Kewa wai ka haka penke ka pila. A wai ka haka ngai haka ko pehi haka kongisi. Wai o ka opunga whekangisi le ngu. O le mea kongo aranga le ngu hapeni. Nga o me le ngu folfolenga. O mai ngofo solo I kua ele kua. Le se fulu tribe. Ma wai o tribe nga o I le mele. Nga oi. Nga ngakang kupunga mai ya kalepo. Nga ngakang kupunga mai ya. Pangaka nang fai mo la ko me. Pa yo so. Takata sapeng ya mi nga malaka ngaka sai pa. Lango tribe nga e o mai o so ma kalepo. O yuta mai, mapengi a minga. A wala nga ora o whai al mele. Lea lau, o vai le mele o kupui. Nga mua kupul kaka nga whangau mai le tuai po pengi a mi o sauru. Leo uma, leo kupu ka vika. O where tuai pe sawai, saumar le tuai pe yuka. Ai sea, lea nga ora o tuai pia. Ne nga fo I mai o nga kuri e mose o e sesinu, ai mai marakara le. Kama ia ko lua. Ia nga whai ale kua iai. E whai o nga o lua e whai mo o lua le mea. Langa o lua e se alua kali ro kali e isiko ingai. Nia lau e whaalongo I. Fast furgau sanga. Amen. Fiku masinga e ongo e pe korunga. Nga maka mai kongo le mele o hepiro. Ai koru furgau sanga. Nga kupu o ka vika. I le mele ka o Yerusalem. Kako wawai hoi lai e. Ia o waengana na hoi pulanga e kasi ile lima hoi lele. Mai uta I tausanga tosu fulu male toro. Ia o si waengana lele o amaka whapea. Pasta. O le atu o to I lau sunga. Ia peke fia whapopo hoi. Pe ise mea o misi e tonu I hoi pui e lima. Le o amata atu e ta upo le fiafi. Lea vi ele tua.
Yeah, praise the Lord. Malu le aso e lo sunga to ina li vai ngole fiafi. O nai manino la val fe poi fama fe poi lima I meia sa tal tu ele sunga ele tino o le fiafi. Ia tau sanga fo ina tupu ia ta vita I Heberona, tau sanga tupu I tonu Jerusalem, mai tau mea se meia e lua. A tatu toi fo I la fe mai sa tolu se fulo tau sanga o ta vita. Ino fai o ia matupu, e whaaspulo o tausanga. Sa fai ai o ia matupu. Sa fai o ia matupu I Heberona ia iuta I tausanga e fitu mamasina I ono. Amen. E waile iai. Leo whainga ato e whaaspulo. Ia ese no whanga. Yeah. O I iuta Jerusalema. Ma I Heberona. Pasa, se o koe la pe kala le me, mai e kele me le wo koe. Ole fitu ma singa e ongo. Ngao saita ka kupo I ka vika I Heberona. Le koru sifuru koru kausanga. Nga kupo I ka vika I Jerusalem. Inga ua United ngao tribes uma sifuru. Basta. That's the one. Vi ia le tua. Moni ma whamaoni. Ole completion. So le ua whatasia. Amen. Sai ta uma o tribes uma lava o Israel. Amen. Inga wa ko ai lo mar fast food tau sanga lo fa inga le a tavita. Wow. Mana ia tali. Glory. Hallelujah. Atato sila foi la numero fatus pa ia. E se ta o numero fitu. Se foi ta o numero fast food. Ia po numero ia mata mal sfulu e o fast food wa mai. O ia lo moli me se fe au fa le nganga mo tato. Le amatamatanga menga o le nofo inga tanga to tavita. Ina wotu la imai. E fai matupu ia Israel. Ai mana ia tele le ala wu manino le talatalanga menga o le tato mtaupu le lima. Ia mana ia tafi me faso. Ia, ta oro foi po e ono. Ta fa tamo foi po e ono foi po sfulu. Amen. Pasta ia ona o atu leo le tupu ma ona tangata I Jerusalema I sa 𝚑𝚑𝚑𝚘. O e sa no nofo I le nuu. Laua pai mai ata vita. O whape mai. E te le sao mai nei. Se moa I ave ese I e ta waso mai pili. O whape la tau. E le ma sao mai lava ta vita I nei. A ua e ta vita le olo siona. O le aia ta vita lea. O na whai atu leo ta vita I le aso. O se fasi sa 𝚑𝚑𝚑. Ma o atu I le LAOAI. Ma fasi e pipili. Ma e ta waso. Ua ino sia lava e ta vita. E whai o ia ma li sili. O le melea. Ua la tau whai ane ai. O e ta waso ma e pipili. La tau te leo mai I le whale. O na nofo ai leo ta vita I le olo. Ua ia whai ngoai. O le ai o ta vita. O ati whata milo e ta vita. E afua mai I milo. Ai o I totonu. O tupu pea lama le mamalu o ta vita. Sai ate ia foi I ova le atua o au. Amen. Mo aina le. Le ala ua. Ua mana tua. O le ua. Ua United ia tribes. Le ua veta vita ma tupo Israel ai fea. Nga whailai o I Heberona. Le wha mai le ua mai le kupo ma o ka I le melea. Le Jerusalema. Le mele no foi tangata le ka umai fua mai o sa 𝚑𝚑𝚑. Pe o la tau ia e onga le ai le manu fonga le. Ai o mai ka vika ma. Ai pe e ula aku tangata ia. Pa me ke le masao mai e. Ma fa mai se ave ese mo pipiri ma ka waso mai le I lalo le vai. Ele me ke le sao mai e. O po ia le ma fai mai e tangata ia 𝚑𝚑𝚑 pa mai. Ua atu leo le tupu ma ona tangata I Jerusalem. Le ua mai Jerusalem. Le ua ngai mai o Heberona. Mai la I le mele ka o Jerusalem. Amen. O I kongua. O le I le plena le atua le mele. Jerusalem.
O I kongu ale senta o le mea le fufuanga le atua. O le manga o le atua I le aile o le fai mo ia. Ma le ele ia ma me e kusa ma le fufuanga le atua. Ale o mai. Ale o fea kukala tangata ia. O me kukere masao mai ni. Pe ungi ufu fai vo ie. Toli. We afe. Ko ke fiu ko ke le foi ko sa mai ma fen ko mai ia le mangingo me mangingo le tala le fo mai ta vita ona fai ane lo ta vita ile o se fasi I sai e puse ma o atu ile ala vai ma fasi e pipili ma e ta waso ua inosia lava e ta vita e fai o ia mari si ia le wa vakule ora Amen. E o mafasi e wali ira ma pingi ira o pipiri ma au kawaso ma au kaufaliri ira I. Ai fai al mele o nga vele o mari fi. Sin. Ve ole o ma kai au. Ole si I ho lunga lo tu langa I. Ile fika. Ela ve o ma kai au sili po whatever. Ale mana onga o ka vika. Ora ka ngaka la elu e whakaungu o le mele. Elu e o e pingi le ori I. Sai pusema. Wewe o e ka ngaka pili. Laua ula mai. Laua ula mai e sai puse ia ka vika ma monka ngaka. Wea fe kou sao mai I me. Nanga rei mako kama mai e. Kau whanini. O poko kau fai. Ai whai mai kalanga. Mako ingo si hala e ka vika. O punga. Wai loa lea ka vika o fai. O puia. Lea laua wako e loa. Mana ia ele sa eta o ele matanga ele fa solonga mai no fe momo ele lima. Kuso le wa ngalo I le woli ia. O le pule sa eta o le time. So le wa kale apoi mena ka vika I. Ia. Le ngalo le woli ia. God's time le o mo I a ko I. God's time was perfectly great. Le wa ko I fast food ko sanga wa ave ai tavita mtu. Ole ora foi la le wa o mo fa ku langa le tu mo ka vika. Le wa o long kai. Le wa o long kai me vai o programalo. Ele toi solo muli tavita pe fa ta foi tangata. Ai se. Tanga lo le ka vika lo so fa no fa. Ole wo United Israel ia ia. Amen. 12 tribes. Yeah. Ole wa o ka vika I me por me sa Isaulo. Yeah. Nga United tribes se fululu o Israel nga mari uma. Yeah. Ia fale kama ia fululu. E fai Saulo makupu. Papenga vela me le kupu I. Yes. Wa mari uma sa ika ma sa pengi a minga sa kato pengi a minga o ai uma. Amen. E fai ka vika. Maola kukupu. O silvea ngaiga, whaau. He's a king. Yeah. Amen. A leo kikilo mele. Leo waku he perona. A pera leo ngai mai roe. Sa ili mai isi ele. Amen. A makua le mele. Yeah. Ole ele manga o ele kwa. Le mele ta o Jerusalem. Yeah. Na wo o mer ke mingi. Ia lai ka o ia o le mele. Amen. Amen. Ia pe si vai nga foi le wa I foi puia ka ke le fa solo ila lo I foi po sutas ia. Yeah. Ia le ala ia la ko ya maka kulo na I foi puia sa e tau le fulu lo fa mai ona no fo ole me le wala to fa ne ai o e ta waso mai pili la to te le o mai fale ona no fo ai le o ta vita le olo o ia fai ngo ai ole ai ta vita o la me o mo ai lo kiringi uma ka vika ma un ka le o e psere sai mai po wei mai se o la pili ele fa mai le kai o mai se singen mako vai ele o koi fala vela se me le plan o ba kum ta vita ia bo ka kai mi ole tu ia la bo lo ta vita kiringi uma ele
Nea la ko ngofo ele makavika I le fa mai e olea. Ole a ai a 𝚟𝚑𝚎𝚘. Olo malo kavika I mele. Ka fas mele ka o Yerusalem. Amen. Ua ati whahata milo e 𝚟𝚑𝚎 e a whio mai milo. Ai o I te tonu o lani mea no ne o whai ele kukura. Ua ki pa. Pa o Yerusalem. Ngā o ngā ngofo o kavika ifa mai o longa ai. Oso e lo mare pa wai a kavika I. So lo mare pa povi. Amen. Ele I koe whakafa le oso e le pārkui. Hallelujah. Ai manga I wa whio pa ia le tu. Wa mai e a fua mai milo ai o I tu to tonu. Ua tupu pea lava le mamalu o 𝚟𝚑𝚎𝚘 te I fo I ovo le tua o au. Manga ia faswai kaura. Ua kupu le mamalu o kavika aisea. Aisea ua reinga kupu le mamalu o kavika. Amen. Awasa ia I e ova o. I ova o au. Sa ia kavika. Amen. Le ala peo e ngā e saunga. Ua kārkai mea le kua ia kavika malawa. Whakaungu ai whorwhoranga le tu. Ia ka whaika melora le whai upoe. E se fulu tasi. Ngai lalo foi po sukol ia ua auina mai I le tupo tuoro sa vali a 𝚟𝚑𝚎 na avatu waila au a rasi matufunga ati fale wala tau whaia le fale mo 𝚟𝚑𝚎 ona iloa I le 𝚟𝚑𝚎 o fatu mawina o ia I oa e whai matupu ia Israelu ma ua wha maolo waina lona malo ona o lona nuu o Israelu Ua toe whai 𝚟𝚑𝚎 o pālake ma vai Yerusalema. Ina ua alu atu nei he perona. Ua toe whanau foi ona tali ma whawhine. O ingoa nei o e na whanau e ia Yerusalema. O Samoa, ma so papa, ma nā tano, ma Solomona. O I wara, ma Elisua, ma Nefeku, ma Iafia, ma Elisama, ma Eliata, ma 𝚟𝚑𝚎𝚘. Ia, foi pula ia suta si sfuru tolu. Vai vale mele o kupui. Família, le família foi upoe esfuru, famai o tupu pe lava le mamalu o 𝚟𝚑𝚎. Saia te ia foi Eva le atua au. O le vai la I ale kupu le o hero. Oi. Ni hiramu le tupo turo masai kong. Ese ara vai ar kupu. Vai le poko le kupu le. Malanga vai a kavika. O langa vai o lai ele kua. O kupu ma malu. Maka ukia le vai mamau ale kupu le. O vai lai langa mele nga vai. Le o ke ia o ka mai voala au e vai vale o kavi. Aisia, langa ki lo. Amen. O lan mele le vai se mele le ia kavika. O vai kua o kupu kele le mamalu o kavi. O longo winga. Anga le fai se me fa pea. O longo winga ele kaimi e fa ko ila roi a kavika. Le o fa ko roi la fa usole. Ia ka pe mai loko I ma mea ava ke me ringi idi. Mai loka ko nga kai ole. Ma ko o turo masai tonu. E ele la au makauki ale linga ola I kongi. Olea. Ole Oe kama kua le la au le ke vai le fuare ngule. Le pangonga e kua le akala au. O le la au nga. Le sa sili o nga kau ka ua e kongole. O le me wa turo masai tonu. O le pangonga le kai mingi. O le la au la le makaukia I kongui. O le la au fongale o le a rasi. Amen. Ia vai luka kipi la au mamai. Wa kei ka vika wa kusolo muri mai le lori a maksala nga me. O la au nga mai ai o amo e whailo whare. Amen. Amen. Le masai lo e ka vika. Hallelujah. O le wa ai ar kupu. O makua ese la wa ai a ka vika. O ka ngaka o la I le kua. O ka ka la I mamalu. E wa ai a kula nga whai ngā malu. Le ai. E maka ukia le kua le ka le. Amen. Si le loa ka lola au e whaiso mo whari ki usau whasia. Pe o manga ku whapenga. Ni mea whapenga whapenga punga le. Pasta. Ia la o whaso solo mai loila lo.
Oi, ole si vai, ole si me Maria le wai. Ole o mai lona I Jerusalema. Sole. Ai koe fai e hoi fa e pol fa li markoi. Ah, ma o kua ka vika nga le lua nga va le sai ole mere ko he perona. Nga o ai no amale Israelu. Ia ma api kaila le avai, nga palu le pawanga wanga va le sai o. Ale o mai I Jerusalem. Sole e kele me I Jerusalem mari. E kele me I aia tavita. Aleluia. E kele me I fungare ia. Nia lava mai. Wa to e fai ta vita pa lake ma va I Jerusalema. Primera le ko fai ka vika I. Ko e fai nga pa lake ma nga va. Le fa mala ulau mai la tanga tai. Amen. Ina ua watu nai he perona. Ua to e fa na fo ia tali ma fine o ta vita. Le lai ka umela ingoa. O ingoa nei o e na fa na e ia I Jerusalema. O ingoa la ia o la wari ia le fa ngau I Jerusalema. O Samoa, o so papa, o Natano, o Solomona, o Ivara, o Elisua, o Nefeku, mai Afia, ma Elisama, ma Eliata, ma Elifareta. E se furu kasi leia. Amen. Se furu kasi le leia ia. Ia marko ongore, marko ongore nga sa mai mai o. Se vai kele Fe pa ka pe o mai ke minge o ka nga me. O gol baru se la. Mangua ke so ia ka vika le. Manguele mo ta vita o Ni ai. Si dia. Ia foi pula e sulfitu. Ka fa so solo ko le wale ko la uma. Ia ua whalongo Filistia, ua whawina ta vita e whai matupu ya Israelu. O na oa e leo Filistia uma sa ili ya ta vita. Ua langona ta vita. O na aluifo leo o ia ile olo. Ua o atu Filistia masala lau ila tou ile vanu o Rafa. O na fesili atu leo ta vita ya Iova. Ua whape atu. O te alua e ea I Filistia. E te tuuina mai ea I la tou I lo lima. O na whetalai mai leo I ova I ata vita. Alua e ia. Awa o te tuuina atu lavo Filistia I lo lima. Ua alu atu ta vita I pa ala faresa. O na fasia leo e ia la tou e ta vita I lea mea. O na whaiane leo o ia. O Sofia o fili e ova I o luma. Pei o le oso mai o se vai. O le mea lea, na ia whai ngoa ai lea mea, o pa ala faresa. Ia, wa ai lea. Ko e pula le se fulu fitu I le whaipu le luas fulu. Whai mai, o lewa, wa whalongo Filistia. Wa whaau ia ka vika whai makupu o Israel uma. A lela whamai o mai lea Filistia o mai soi. O mai so e ka vika lunga ngo mai so ka vika fasioki. Ale taimi le wanga fo ka vika le olo I Jerusalema. O le mea wo le pasta e ma ngai e ke o ngai le me fa pere nga kupu mo ia ta vita. Mo le kaimi o le ka ke vai ko ia. Ka ko fe ngai ma popo nga mangi fa fika uli. E mai se ata to ke visiana. Kako vai ku wala laka mangi fa fika uri mangi mea hoi. Tātou keu se. O whea kau keu e. O i kau ke fisiri e. O i kau ke fisiri e. Ia le whai fisiri whai wheau. So songi mele whai wheau polan mea whai. Peke kalo peke angopongi pe wha whea. Ai aua ke halu whakau lai. Aua ke halu kaka whai wai. Leanga ele maua I ngara kari oi. Ele mo se kali le nga o kaka whakaulai ku o kaka I foi kupua. Awangi o kaka oi. Ai vai le media. Le whamai ea. Whamai foi pes furu iwa. Ona fesili atu lea o tā vita I le atua. Nga e manga kuanga fesili mua ka vika I le kua.
Mai mangkua. Ora fisili so o yo ka vika I le tua. O mangkua ka minga I ka vika malonga ngu ole ai fole sekeleka. E okua, e oku o maamaleka I anga vai ko lua ma ave uma mea. Ave ma ko inga ma ngu asusungu I sekeleka. A fisili ka vika I le ko ke alu e kulkuloi. A família ko alu. Ma ngai a mor tangata e ma sangi I longa ko. Nga ke loa lona tu. A ho I kai me fai kama kai me poponga. A fisili a família ko, let's go. Ana mena o kupui. Leo mai filiskia e so ka vika fasio. Ele ia lua ka vika I sime. Nga lua ka vika fisili le ku. Fa feka ko. Sei meu mai poponga am fai ka. Oi ka fisili le ku. Ia pasta pe ise me le la ka va solo ku la no. Ia le la wa. Ona fai ele, vai fai la ile nga fisili ia ka vika ia yo. Au fa pe o te alo tu ia fliskia. E te tu ina mai ila to lo lima. Ona feta lai mai lea o Yehova ia ta vita. Alu, ia. Alu. Fisili ia le kua família kua alu. Alu la. Ona na mene nga o ia. Alu ia. Awa o te tu ina atu. Lava o Filistia I lo lima. Ua aluatu ta vita I pa ala faresa ona fasia lea. O ila to e ta vita I lea mea. Mai. Fasi ka vika I ala Filistia I mele ta o pa ala faresa. Amen. A fa mai la ka vika me ma I le mele. Fai mai. Ua o Sofia o fili e Jehova. I o luma. Pei o le oso mai o le vai. O le mea lea, na ia whai ngoa ai lea mea, po lea ngofoanga po o lea ele, o pa ala faresa. O lea le winga lupu le pa ala faresa. Ia le maua I male ngoa le mea lea pa ala faresa, lea ka mai molonga I ngoa. Wha maia, ua o Sofia o fili e Jehova I o luma, pei o le oso mai o le vai. Lea la winga le upu le pole ai leo pa ala faresa. O lea. O le winga lea o le ai lea. O e malama le ingo le ai nga ki ngofo. Ia la ngo ai o maori ngi kau ki ngofo kau ke le lopo. O lea la winga mangele. O tahu. Le lopo ngi peleangi ngi winga ia. O ia ngu kau ki ngofo wa kau ke le malama fa maori. Le pe aka o tau fa pe ia fasilo ia uma. Ia le tua. Mai le manga ia le ngore me. Te lo le winga o le ngobang ele o tele ia tau ala ngai le. Ia wa le winga na ngalo kala. Le media. Manga ia le media. O ke fai ngo inga la le mato ai. Le mea folo mato movie ai. O le olo siona. Okay. O longo winga el fama uli e lenga. Ya. O ka longa ko e move. Lo sui. Wa te pole o tau ia no foi mangeli. Yeah. A tu mai ke sila fiele winga o le ngoa mangeli. Yeah. Ia kangwa e claim le toto Yesu. Ia le tua. Le ngol. Praise the Lord. Yeah. Pa fai e te lo le winga. Pa le mangai. Pa ala foi le ngole Arisa. Pa ala fa resa o longa winga. Ua o Sofia o fili e Jehova I o luma. Pei o lo so mai o le vai. Amen. Pa vai, o le mea lea, na ia whai ngoa ai lea mea. Oi, o para mangele. Ea, vi ia le tua, e mangai ai o le, Amen. Ea, foi pula e lusu kasi ngai lalo, ua le peko i fa foi puapas. Fa mai ua la tou tu la foa ia la tou tupua. Ona ave ese ai le ta vita mo ona tangata vai o kaki ai I mfaka ngaka maa. O kaki ai I le mele. Mai ona toe o ae. Ua toe o ae Filistia masala lau I la tou I le vanu o 𝚟𝚑𝚎. Vai. Wa koe o ae foi koe.
ko e prepare mai ai I le vangu lea. Ele foi upu le lusu. Sau foi upu le lufu kofa mai. Ona fesiri atu leo ta vita ia ova. Mai lo fesiri fa lua ka vika. Wow. Third time. Ia. Ese mai o le mele ko fesiri ai o I sekeleka. Ia. Ona winga la ukala voi lele ia le mele. Kua ia le fesiri mua nga I o sekeleka. Ai kirikiro le mele. Ole wo mai Salema. Ole wo mai o le wa makanga ka mo friskia I mele o Ierusalema. Ai vai foi lá ai. Sole. O lá ka wa. Esa ora ka na pekelo. O ka. Fai a kwa wale ai fai. Eu. Ai vai lá ai. Ele so. Nga uma kwa fa mai wa ku o ko o ai friskia o fa sala lá o le vangu o sa fa. Sa le foi po le fu ko fa mai. O nga fesiri aku leo ta vita ia Jehova. Wa ka fesiri foi ka vika. Asia. Langa lava ai ko so ko kele ko pulanga ngu. Ele uma. Langa so la foi va ku foi ko o mai fo. Fa ko le vavi. E o sa o le pu le fai ka ko ku malo. O le sola al fare. Nga sola kwa kwa sa. Ya vi ele tua. Fa vai. Kamai lori o sile tu leo o ta vita ia ia ona feta lai mai leo o ia. Aua ete alu wae. O lana kali lewa mai le kua. Aua. Leave it to me. Ese foi kali lewa kali mai. O ese kali le kua. Aua. Koe whalongo mai le kala le wha kuia oe. Pasta. Aua. Whai mai. Mai aua te alu wae. Ia e whata a milo I o la tautua. Ma ia halu ia te ila tau I tala ane o le la au peka. A e whalongo I le pāu o le savali mai tumu la au peka. Ona e whata lise ai lea. A wā ua alu watu wai e ova I au luma. E fasi I le tūtau a Filiskia. Le alaua move in lo le kua. A lewa mai. E ki ka milo mai kua aua. Ran mela na kupu aua, san, pasta aua. Give it to me. Ia, le lau kau ia e manolo. Nga o whalolongo a le lau kau. Ia. Pau wale me e whalongo po wheki ku wai au le lau mua mua lumu. Ia. Peo le winga ngā le whamatalanga lewa. Ia vi ia na tua. Pai mai, ona e whatalise ai lea awa ua alu watu wai e ova I o luma e fasi le tūtau a Friskia. Samoa. E fesili le kua. Vai maka ia ngi kaka. O le tangata o le atua. Whapega wale oi mao. Makako. Ai kai me e whtai inga I kako ma me whapea. Se awara vai fesili le kua. Fesili pea I le atua. E kari mai ale atua. Kari mo mua le atua alu. A lewa vai a kuale maka mai ki Filiskia so le ese. Ele fiu. O le makua ka a fiu lavu ale so. E fai mo la kon ma keki. A lewa ai a kuale ai. Kele ya. Ya ko fisini foi ka vika de tu. Ana kari ese kari le tu ala kari mai. Aua. Ngolo falo longo ai mai kilo ale la ka. Kamilo mai kua. Muri mai o kua. Le la mua luma. E ka winga lo ko. Mai le manga I le o ngari. Mo ka ko. Tino ke wiso le o fa ko ko le o ke siano le o pai ma le o pe. E kai mi fa mai le tu ko mai a. O ke pol. Tu mai e cha. Pa wale me o lo fa lo longo. Pe o po e no fa ia mos. Alo fa longo a le ka o yo wa mo ko. Fa pena so fona ni. Nga I me ka ke le fai. E ka ka ke le fai. Ai ku la le tu. E ko le fifi. Ia mare vai nga mulmuri la le wa. Ye o saula lo. Ona fai ala vale ta vita pe ona fitala I mai e o ia te. Ona fasia Filistia fu mai I kepa e o atu I kasera. Ia vai lei. Ma ngai o le skai mal falo. O skai mal falo.
fai mele fitalai mai Yesu o ele atua pe o se aka vole o se Cambridge ka ku falongo i kilo i ka ku mangmalo ai afa mai le kua ka ko le fai ka ko le usiska ele ka ku mangmalo ye pe vanga na le fa i o to le vanga le o le chapter le ni le fa ngata mai ya la ko ya pas pe iso wa fa popol vanga le ya le mo tato chapter ne fe ye le tu amen praise the Lord ole mana ia ole vanga le fa o tato la ai le tupu le fiafi ya o tapena mai fu le sunga fa fe ngai ya fiu mo tato to langa fiafi ele i manatu ta vita o le filiale o le fitman tu ale ka o mangai nga fa o makia ale fu a ko ile vango sara fa ko fa poco ya ko ile ele fiu avela ele i tonu la manatu ta vita yo le wali nga le ka ko pingia mo it's the same enemy no nga inquire e ta vita le tu ia ole ale me nga mingoi le au sa vali mai le tu i tonu ala le tala le tuna fai ata vita ai fa alongo le pa u mo yo tumutumu ola o nga i lole o le mo kui mo atu le tu i lau tau o ke visiano le au pa ia le nevia peke mangu malongi ka ku ke manga o mi al fesili le tu tai au peke ke mangu malongi e o ku kai au ka ku ke manga o mi al fesili le tu pe on tato fa sol nevia Fisili mo Ezekieleka le wasau i Jerusalema ato ile fast food to sangala no foi le fu fa long facilita vita ile to eta u tele le mana o mianga le o le taita inga le to iso se tau lo tato tauina fo longa lo tato savalia le tai ele mana tu ja vita ma ko ila ko pingia i le mele o pa ala faris ele i koe mauka ko ia isia le pio ka ko hoile le amalo fa mo lunga loa fai ko fia le wali nga le ka ko pingia mo le so le ka ko e o ki vai ga pe mai mala ko ala a hoile le ka le tu ala ki silfia amen we ver kalilen kalonga lu me le tu ele pe o kalilen kalimo mo mai le mele nga o le mele ko ala faris awa Joe, me mo mai le tua o ke ku ilo limo alu wa ia lona lua mai lo le tua David awa nga lo ka milo mai ku mai fa lo pa o la o peka ile vangu o ku le vangu o nga e lo le o la mo ku luma amen wow ele to e tai me fa tau va ai ate tatu tau ai mana mi al tatu fa lango hallelujah glory ole nganga pa ia ole to tatu fo la unga mar sa linga ia ai o tatu la aina le fiafi ia tu ina tu lo te mai ale tinu ia mo le fa mai ai no tatu po kalami ia ta pena me le sunga fe nga ia fi ia mo tatu tau langa a fiafi ia le va ai ngale fiafi ia ia le tua ole upo le foi le to fa manatso to ita to ke visiano le upo le ole fisili le tua se ma io le upo le a fa pe wa i foi te mi fai ia o ka ko le fisili le tua o fai ele me la mona e ka ia o le sika ka pe wa vele me vole le alu le loko sau ma me vole fisili le fa fe fai le fisili le ko e ki kakalo hallelujah ke lo ke sia mo le kakalo praise the Lord au le au wala nga ke fisili le ko se me o lo kuri vai me kakalo kala ngoa le ko fisili le ko dia o tele ke sia ele kakalo wala fisili la ko wa manga ku ia we fe manga ku fa mo pe o ko anga ye luku fa ye o skulu wai fa ye o kaulanga nga pongi fa ye wa ma ai le ska kakalo em fai menga ai le ai ma so fisili le ko na me ka ke le fa ka o fa ka se o pole le fifi pe o me ka vika le o fai wa ai ko mai fisili le ko
wa e foi ko o mai foi ko fe sili vo ile ku ele manga ku ka vika ka ia amen nga o ka ko e lo manga ku fa ka wa foi inga lo o ke ma ko fa ka wa se mea fa pe o ia la wuri nga o ki foi ma ko ngafi anga vo ko me wa ngi e ke le lo po le saulo nga lua ini sili ku ma lo sili wa ikani le ku ele kusa amen ora kan mo alu ora kan lo nga lua vai Mafulu mai sia Mafulu o le fisidi o kavi ai anga fai le poko ma le ka mai o kavi malonga fa ma o lunga va pe la woringa le woringa makpingi e me vonga e o ile so le vai nga ile me le nga ma o ile le ngu fo le lo ai ale o nga mo tato o ke ma fa ma o lunga o ke vai ma o lalo ia ai la ke fai inga ia ai Whapenga tato ka kofe sili le tua I kaini ale a whawhenga whaile sili le kua ka ko kalo ka ko kuri vai ma ka kalo I le tu sosongi ma whailoa mai le tua ia ore kai ia alu au ku mai e kia o le aka lea whalongo mai e kia ka milo mai kua ai whalongo kua iyo ai whalongo kua pa o ia lau la o peka le vangu wale nga I loa lea lau o mua ia o le whamaro singa mo ka kongi e fiafi e le uia ma o se ato toa e alo whale nga pa I o le tua wha koa kulu se umpu se whamatalanga o le a koa pa u le mawhasoa anga le lei atu la le nga pa I o le tua le fiafi ia te oe le tangata whatu tua le tino ke wiso le uso le kua whawhingi I le li le au pa ia ma le au pele le fiafini alo kaimini ia o le whangata mai I tātou polo kalame le fiafi toi maua fo I so onga ata e au pe a tātou au ia whaatasi le lofa ma le lei o le tua alo taimini o le tātou whai usi tātou Io vai le tua o le mātou tamaa Wa mai anei le ngā ruenga I le ato toa ai ma ua o au na wa ma tatalo nga pa ia e alofangia lau fe au malo upu nei ia fa ato atu e lo nga pa ia ai o fina ngalo maloto o lau e kalesia mau tangata nei fa pena ona fa malo sia ai le tino ke riso ma le au fa tua ma le au pa ia ma le au pele le fe fini ai sili ona manu malo ina ai se nganga mo lo malo lo mato ta ma fa tai nga pa ia mo lo fa unga le fe fini lau fa unga le wa mfai ai na e so ni mai fe talai le fe fini nei ma mori o le nei fe au lo mato ia fa ato e lo nga pa ia lau e ka le sia mai se o loto ma nga o tangata le fe fini fa manuia pasta mai manei o na fa manuia le nei no fuanga le nei fale tatalo sunga fa fengai o mal tua mal nei kalesia ono tatalo fa toa mo le nei lava o nanga lo mato tu ie fa manuia ia ila o mal kalesia nei fa manuia tino keriso fa manuia la fa nga luenga pa ia le tua mo la to fale tua le to vine ma le to vine ai mai se ona e fa manuia yo nai o mato tangata o lo sala la solo I tulu inga I uma fia leila la fia lava o lato ma ua mai le nei por kalame ma le nei au nanga lo mato tu fa manuia atu ia te lato ia ile nei fia se upu o mato talai o le tusa malau fa fonga tama fa mangalo mai ma ua o au na lea wa fa manuia nei atu no lo mato no fo mau ma wai fa manuia si o mato atu no pele o Samoa fa manuia tamai tai pale mia mana na ka peleta fo ai ia le fautauta mo le amia tonu e faiesi o mato atu no ina ia mau se manuia to mai le langi I lau fio lo mato atu e le whangaloina Israelu mai Jerusalema pe ona e whatonu I mato te talo mo le file mua Jerusalema tamai atu ele angelu ma le pelu siri mai ia iona tu uma sa e se sifo mato uma saute e leo ma pui Israelu mai Jerusalema o si o mai e ona fili mai ona tu ia fa manuia
na yo matou tangata o matou nofo mau tonu le tama matalo mo file mo la langi watu la pule le ao la pule me uma ile langi male la langi malalo ifo le la langi le o la Iova ia lo matou tu ia le file mo o la fio ia ile la langi uma fa mangalo ma ua ile ne fiafi tama ia vi ia ma vi ia oe fa va la o lo ngoi Yesu o matalo wala o tu ni amen amen ia vi ia le tu ni fiafi mai ate nei Leatinuu malo fo Mafulu pa pe foi sunga ya pasta Mike Bureta ia mate fatu sa mo nei tu la fiafi to fa so fo sa mo